Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami perwakilan dari IPPNU Ranting Desa Jepangpakis, Jati Kudus ikut berpartisipasi dalam acara PORSENI yang diselenggarakan oleh PAC IPPNU Jati Kudus. Di sini kami akan memasak cumi-cumi saus tiram. Bahan-bahannya yaitu cumi-cumi, gula merah, bawang merah, bawang putih, tomat, cabai setan, cabai keriting, cabai rawit, bawang bombay, Selada, kecap, saori saus tiram, penyedap rasa, gula putih, garam, dan air.
Ini hasil masakan dari kami.